Jali-jali. Lagunya merdu Betawi asli. Ini dia si jali-jali, sayang, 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 sayang. Lagunya merdu Betawi asli. Bagaimana? Jagoan lu udah kalah. Lah abang kalau tidur cuci muka dulu. Lu kali lu megang golok, lu menang aja, gua udah seneng aja. Gimana bang? Ayah sama rombongan tuh boleh Nanti masuk. dulu, nanti dulu. Girang amat sih abang. Kasihan dong ngebut. Masih ada lagi. Keluar buru. Mitra, masuk. Buset. Buat gua. Ayah kaget bang. Untung gua punya tunjangan. Sampai deg-degan. Ayo abang ini punya pakannya. Yang mana lu punya? Keluarin. Belantong. Tunjukin lu berani. Badannya gede doang, minumnya banyak. Gentong air suruh lawan gua. Abang tahu pohon bambu? Bang gua tahu. Pohon bambu batangnya lurus, ketiup angin melayang-layang. Badan lu kecil kurus, tergua tiup meriang. Meriang. Bang kucing kurus mati di karang. Daun kelor boleh direbus. Bang gua kurus boleh kata orang. Pelor aja mah kagak nembus. Waduh, pelor kagak nembus. Wah, emang. Bang buktiin. Lu mau buktiin? Lawan. Habisin bang. Jangan kasih masuk. Jangan pisahin. Ya, elah. Jagoan lu keder. Puasa. Awas. Jangan pisahin, biarin dia ubak-ubakan di situ. Wah, kan, Rombongan ini mah gua nggak nolongin dah. gimana bang? Gede dia. Gede orangnya bang. Emang pohon kentang, pohon sawi. Ambil air tengah ladang. Jauh bang. Emang di dandang simbol Betawi. Ya. Kalau nggak bisa ngambil, mending lu pulang. Boleh kamu coba bang? Mau coba? Oh, bang, rebut tuh punya dandang. Direbut bang. Hei. Awas. Mana? Udah. Ambil. Masya Allah. Wah, awas. Bagaimana bang? Masih sanggup dia bang. Jangan anggap enteng tuh tukang masak. Tunjukin. Mana? Mana? Datang. Ambil. Nah, cakep dah bang. Wah, Ah, dandang lu mana? Kagak bikin kopi lagi aja nih gua. Bang Dandang udah di tangan ayah bang. Ayah sama rombongan udah boleh masuk. Nanti dulu bang, ini gua. Ah, saya pikir mau bang dia sakti banget. Bikin air aja pempuk.